He's responding to treatment. I hope you did everything good. Yes, sir. Okay, thank you. Whoa, what a lucky guy. You've been unconscious for 3 days now. Thank God you're finally awake. Where am I? Who am I? I understand you don't remember the recent activities due to the shock. But do you remember your name or anything about yourself? Yes. Yes, I know my name. My name is... My name... I don't remember. Hey! Ha! You don wake? Hey, yeah. You just dey sleep, dey sleep, dey sleep. Me, I think say you don die o. Ah, welcome back. Welcome. Stop, stop. Don't hit him. He's in a critical condition. And who are you to him? Critical condition, as in wetin do am? He lost his memory. He can't remember anything. Or who he is, where he's from. So who are you to him? Let me check. Stop. Sorry. Can you? This is a hospital. No, excuse me. You need to behave yourself. Sorry. This is a hospital. Sorry. You can add to his injury. Do you have his family's contact? Please contact them. Wait. He lost his memory. He can't remember who he is or any recent activities. Yes. Yeah. Like sense don go. You no get memory. Brain don damage. Ah, fine man like this. That's not good. That's not good. Hello? Hello? You, Tele, Tele, Jones, me, Veronica, Veronica, Okolo. Get it? You, husband, me, wife, I be fiancé. Oh. Yes, engagement somebody, getting marriage. You, husband, me, wife, Tele, Veronica. Repeat after me. Tele, Veronica. You don't have to talk. So, can I get his parents? Can you contact his parents for me or his family member? I need to explain his critical condition to them. His parents, sister, mother, father, or brother. Me family. Me family. I understand you are fiancé. Fiancé. Engagement somebody. Yes. But I need to speak to the mother or the father. Sister or brother, any of them. Can you help me and contact them before the end of today? You know if you get, you know if you get. Thank you. You know if you get. Hello? Hello? Tele? Veronica. Tele, Veronica. Husband, wife, husband, wife. Marriage, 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 marriage. Engagement somebody, engagement somebody. Repeat. Tele. Veronica. Veronica. Exactly. Exactly. Tele. Veronica. My son. Jesus Christ. He's looking at us as if this is the first time of seeing us. It's all right. What's happening? It's all right. Doctor, please, what happened to my boy? That's why I asked to see the both of you. Yes. Your son sustained a concussion to his head due to the severe fall. My son? This trauma has caused him a temporary loss of his memory. Jesus. Medically, we call it amnesia. Ah. It's okay. It's okay. It's okay. It's all right. Yeah. Yes, yes, I'm with you. He can't remember basic things, most especially things that occurred recently. What? My son? My only son? Oh! It's all right. It's all right. Calm down. It's all right, my dear. Yeah. My son bomb cannot fall by himself. Somebody did it. And I have to report to the police to investigate this. Oh, my dear, it's okay. It's all right. It's all right. It's okay. It's okay. It's okay. You heard what the doctor said. He can't remember anything. You know, so even if we report the matter to the police, what will he write? What will he, I mean, he can't remember anything. I think, doctor, we should focus more on helping him to recover on time. Yes. Thank you, sir. Yeah. Exactly. Taking him to familiar places, familiar activities. Okay. With people around him, will speedy his recovery. I'll give him some drugs that will help fasten his brain recovery. It's okay. It's a temporal condition. There is no cause for alarm. Oh, thank you, doctor. Thank you. Thank you so much. Thank you. Are you the good Samaritan? Yes. That called us? Oh, yes, yes. Who saved our son? Yeah, me, Veronica, Veronica. Okay, thank you so much. Ah, thank you. Don't mention, don't mention. So ungrateful, ungrateful. Okay, thank you, thank you. Don't mention, ungrateful. You can go, we'll take care of him. Huh? You can go, you can go. No, no. House. Why? Veronica, stay with Tele. Tele, Veronica. Marriage, somebody. Engagement, somebody. Fiancé, fiancé. Yeah? What? What? Fiancé. You mean you're engaged to my son? Yes, yes. He loves me. Loves me from top to bottom, top to bottom of his heart. He said, Veronica, marry me. I marry him. I can't even accept it. Fiancé. It's okay. We'll get to that. Okay. Thank you, Veronica, right? Veronica. Veronica. Yes. You can help us with outside, eh? We'll call you soon. Okay. We'll call you soon. Yes. There. Wait outside. There. Sorry. Yes. Tele, Veronica. Tele, Veronica. Outside. Remember? Remember? Come on, come on. Thank you, thank you, Tele. Some mothers do have them. What? Anyway, let him recover first. Sorry. I'm sorry. Hi, Mama. Hi, Rose. Hi, you. Welcome. Tele, Tele, my lover. Dey hungry? He go make you happy. Tele, tele, your belly. Are you hungry? Are you hungry? My Tele. Huh? Mama? What do you think you are doing? Machine gland. Giving him such dirty food? You are feeding him with chicken feet? My son does not eat this kind of food. If you are really his fiancée, you would have known the kind of thing he eats. No. No, Mama. No. If you be really him mama, you know he like machine gland. I dey cook am for machine gland for am. He enjoy it. E sweet him. Are you really engaged to this naughty girl? This low class girl who calls herself your fiancée? This is serious. Try it. Try it. Are you okay? Tele. Try it. Nice! I know! Tele like him, a chingman. Like him, a chingman. Man. This is madness. Sorry, sorry, sorry. Try. Get out! Sorry. Are you okay? No. Yes. Rub it, rub it. Nice, nice. Remember, memory, come back. Sense, come back. Return, return. Hey! Return, return. Nice, nice. Mama, try. Try. Are you okay? Thank you. My guy. Come on now, it's me, Tonero. Tony. Hi. Hello, welcome, welcome. Enjoy, enjoy, enjoy. Tele. Mwah. Enjoy, enjoy, enjoy. Welcome, welcome. Thank you. See you, see you. Thank you. As you were saying? Yeah, it's me, Tonero, your best friend. Mom told me you cannot recollect anything. And by the way, I'm sorry I couldn't make it in time to see you at the hospital. Hold on, hold on a minute. So, I have a best friend? Of course. Tonero, that's me. Tonero. That's actually what you call me. Tonero, I'm really, really sorry. My memory eludes me. I can't seem to remember your face or anything about you. But since you said you are my best friend, maybe that could be some advantage to me right now. Would you know much about my emotional life? My intimate affairs? Of course, I do. At least to an extent. The ones you told me about. All right, so that lady, Veronica, claims that I engaged her, that she's my fiancée. Are you aware of this? What's funny? You engaged her? She's my wife to be. Well, bro, trust me, she doesn't look anything like a woman you would engage. She doesn't fit into your criteria, man. At least I don't remember you engaging any Vero girl. Not to talk of someone who looks like that. Well, could it be possible that I just wanted something done in secret? No, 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 no. She doesn't fit in. So, what would you say is my spec in a woman? Come on, Terry. You know you like them educated, intellectual, classy. And you like them curvy and beautiful as well. Not this, I don't know. I mean, even with my memory loss, something in me just suggests that there is something off. I just wish I could remember so I could solve this puzzle. I just feel totally blank. I think this Vero girl should be in the best position to answer this question. But come to think of it, she doesn't look anything like a girl you would date. Not to talk of even engaging. I'm lost, man. I'm lost. Good night, sir. Sorry, sir. Good afternoon, sir. Oga, I don dey look your face since. Your face no dey okay at all. Oga, you dey vex? What is it? Anyway, Ada. Sir. I'd like to ask you a question. Looking at my son, Terry, do you think he has anything to do with that local girl? Ha! Forget it! That thing, that girl. Oga Terry, Terry no go fit do that kind thing. With that thing, that girl. You no fit try am. That girl, you see that girl? Me wey be Ada for this house, wey she come. You see that boy wey she wan be. Do you want to injure me? We go plan. I know say na me go score for this house. Why do you say so? Why I talk say be say me I sabi cook, I sabi do everything. Na me dey do everything for this house. I dey wash clothes. I fine join. You see the kind food wey I dey cook. Oga Tani no even look me. Na that thing wey wan look. But Oga, wetin that girl dey find for this house? Na me Ada no know. Well, what else if not money? Yes, I believe she's scheming away. Ske? Scheming. She's scheming away to my son's heart. That girl is a fraud. Frog. Fraud. Ah, but don't bother yourself. Don't bother yourself. I will search her out and I will deal with her. Yes. If not my son that has this memory loss issue, he would have been able to attest to the girl's claim. Huh? Oga Tani. Because this whole thing is ridiculous. Ready? Read that. Sir Claus. I know say that girl na Sir Class. Sir what? I thought na Sir Class wey she be. Ada. Sir. Get out. Sorry, sir. Get out. Sorry, sir. Ridiculously Sir Class. Na wetin she be. Small oga, oga, ma carry the tea. I said get out. Small oga. Ele, it's wrong. Your face, e dey like say you no sleep well. Why is it? Eh? Stink, stink, stink. Memory no good. Why is? No, I actually did not sleep well. I spoke to Tony, okay? It turns out that Tony knows Cynthia, but he doesn't know you. He doesn't even know how close we are. I mean, not to talk of even being engaged to you. How's? How's is them in they know me? Is them e no know me? Is them no know me? Because you, e dey say private, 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 hide, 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 hide. House rough, house rough is not know anybody. House rough is not know anybody. Anybody is not knows our roles. It's not me. Let me ask you a question, please. I see, I see. And tell me the truth. Tell it. Sure. Is it that I got you pregnant and I hastily asked you to marry me? Oh, house. No, looks me. Looks, looks. It's me. It dey look like I carry belle. E no be marriage. E marry, e carry belle. E marry, e carry belle. E marry, e carry belle. E no marry, e no carry belle. It's me not do like that. No, not good, not good. It's me marry, it's me carry belle. So are you telling me that you and I did not make love? You're trying to say we did not make love? Huh? You and I did not make love? You no go believe am. Ah, I say if you try me again. Ah ah. Wetin dey your face? Who thief your money? Abi you don fail exam? Wetin dey do you na? Eh? Sister, why did you take the last food in the pot out? You have not eaten anything since morning. All the ones wey you dey chop since, no be explode you wan explode na. The fat wey remain for your body, make e hold your body for you. I carry am, I give am my fiancé. Him dey like that kind food. Fiancé? So is it Boniface? This that stupid Boniface you're referring to as fiancé? See eh, for your life again, this life wey me and you dey live, no ever, ever call Boniface name for this house again. Eh? Me and Boniface, we don break up tey tey. Eh? Now I get new bobo, original one wey collect. Eh? Na him dey reign now. Na him dey reign. Okay, so how come I've not seen this person? Eh, na because our relationship na secret something. Hmm? Na hide, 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 hide we take dey do the rough. Eh? So now him don get spoil spoil for him brain. E no come dey work. E be like say him memory e don comot. E no get sense again. So now I come out, I say I no go let anybody collect my man. I come fight for am. So me and am e dey now. Him mama and papa, everybody don know me now. It's now outside something. No worry, one day you go come this house, you go come see you. I go introduction both of you together. Yeah? No worry, I go find you another food. Hmm? No vex. Fly go enter. No vex. Hmm? Oya wait, I get 100 naira for my purse. Collect am, go buy garri for there. Buy garri soak first. Sister, leave me alone, abeg. Leave me. I'm not eating again. 'Cause I dey pet you. Eh, I'm not eating again. Chichi nwa. Sister, leave me now. Ah, person no fit pet you again. Sorry now. Leave me, abeg. Oya, go buy garri chop. I go buy rice for night for you. Jollof rice from Mama Adobe own. Mama! Mama! Okay, excuse me. Mama, the mama, future mother-in-law, somebody. Hi. Who is this? Veronica. Veronica, you again? Yes, Mama. What's your problem? Nothing, Mama. Allow my son be. No, Mama. Must you come here every day? My son is only engaged to you. He's not yet married you. Why are you here every day? Please stay away from my son. Ma? Veronica. Yes, Mama. Stay away from my son. No, Mama. If not. Mama, but shebi you dey there. You dey there when you dey there when doctor. When what? Doctor, he say stay and show him rough one face, rough one face. He go dey see rough one face. Him memory sense come back. Veronica. Ma? Are you his doctor? Rough doctor. Stay away from my son. When his memory comes back, you can come. But please. You know, our Tere does not have sense. What? Ma? What did you say? Memory sense. Tere. Memory what? Sense, you no get. That my son doesn't have memory sense. Now I know you are the cause of my son's problem. Eh? I am going to expose you, Veronica. How? I will expose you. How is it now? Veronica, Ma? I will expose you. Open the exposure pot. I have told you, stay away from my son. Rub in the air. Mama. Mama, wait. Hey! Mama, rub in the air. Eh? They no go see anything. If you open the exposure pot now, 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 rub, rub, na him full inside. Rub everywhere, Mama. There's no exposure, Mama. Hi. Wetin? dem born with golden spoon. The only son of Chief Jonas. How I take land am? I have said it. I have what? I have said it. That as I dey look you like this, dey look you, dey look you. Person go look you finish. They go think say, ah, this woman, she get sense. You no get sense. Because if you get sense, you go know say love, love na from heart, like this heart. Huh? Dey talk nonsense. Now cut to push love, drop am one side. Person no dey see wetin him wan love before him go dey love am. Person no go see wetin him wan love before him dey love am. Which baba, tell me, put am for my ear. Which baba wey give you that thing wey take tie him eye, spiritual, wey no fit know wetin him dey give, wey him go carry him mouth dey lick this paint wey full your mouth? How you take do am? Tell me. Me wey be Ada, I dey listen. Velo. Velo! Oh, Velo! Na your name be that. Velo, one of all nations. Calm down. Be coming down, be coming down. Reduce it, reduce it, reduce it. Listen. Listen and listen very, very much on a high frequency. Don't try me. I say what? Don't try me. This lipstick wey dey my lips like this. You know how much it cost me to take buy this lipstick? You know? You know? You know? Nonsensical elementals. Ridiculously saklas. Nonsensical elementals. Ridiculously saklas. Don't do what? Don't try me. I'm washing you. Wash. Like this. Washing you. Look at this dress. This dress. Do you know how much it cost me to buy this dress? Wanna come and spoil it. For what? Who you think you are? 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 Today is one of those days when I really miss Terry. If he was here, this work would have been done. God, amnesia. Where did such a fall come from? Was he stressed that very day? What must have distracted him that he missed his footing and fell so severely? I hope this ends soon. Terry is my only child, my only hope. Look at all this. The money, companies, mansions, they all mean nothing if my son is not here to enjoy it. I cannot imagine a disease that makes my son forget times he played football with his father and went out for fishing. No, no. The memories that bonds us cannot be lost. The doctor said he will be fine. That this is just a temporary condition. And to think that he is engaged and I did not give him my blessings. God, it's unlike my son not to ask for his father's blessing before making such a life-changing decision like getting married. finish this one, I go give you another one. Let us pray first. Father, bless this food in Jesus' name. Amen. But this one na spoon, this one na cup, this one na plate. You go dey take this spoon, dey pack food, dey put for your mouth, dey carry this cup, dey drink water. Eh? Ada, Ma? What are you doing? Are you trying to teach him how to use spoon? Yes. No be tell me say make I dey teach am how he go dey do this thing. Say he no know how to do anything again. Say him head no correct, he no dey remember anything again. Na I dey do. Allow him to eat, please. Ada, you know you really do not have to be a case. I'm a case. The fact that I do not remember previous occurrences, happenings, or, you know, matters of history does not mean I do not know what is a spoon, plates, fork, cup, and what they are used for. All right? Oh, you might as well try to teach me where my mouth is or where my hands are. Na wetin I bin wan do. Don't be stupid. Allow him. He's just being sarcastic. Sarcastic. Madam, so when I dey blow grammar for ordinary house girl wey no go school. Wanna eat, yeah? Ada, you can leave. Eat. I may have lost my appetite. Sister Vero, you've stopped working. How do we survive? There's no food in the house, no money, and our rent is even due. No worry yourself, eh? My fiancé, he get accident. So I dey take care of am. I say make I no dey do any work, make I just dey take care of am. See, Sister Vero, your fiancé is rich. As you said, he's rich. So his family can take good care of him. You're the only one I have. You're the only one taking care of me. How do we survive? Worry. Ah, you too dey worry yourself, eh? No worry yourself. Cool your mind. I get plan. And once my plan wey I dey plan done now, everywhere go soft for us. Eh? Make I just dey take care of am. Once e don reach one kind level like that, I go bill am. If I bill am, e go drop. Everything go dey alright. No, just calm your chest. Sister Vero, there's hunger dey o. As in me, I'm hungry. Don't give him our last food again. So because I say I carry full flask go give am food last time, you wan come beat me? I give am last food. Before night reach, I no give you another food. I no provide. Sister Vero, abeg, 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 abeg. Me abeg. Me abeg. Bring my slippers. Being engaged, is it an employment? How come she comes here every day? You know, Dad. Yes. Mom, every time I look at her face, I can't help but ask myself how I was able to fall in love with a woman like that. Especially to a point where I even proposed to her. I mean, I keep wondering what kind of man I was before the accident. Son, I'll tell you. Opposite. Yeah. You were a real pain in the ass. Rude to women. That's who you are. Especially ugly and local ones like this. My son has never associated himself with low-class girls. That was why I said he has never been engaged to her. Mama, if I wasn't engaged to her, then who is she? And what does she want? My son, leave that for me. I will sort whatever her plans are, and I will send her back to where she belongs. Lady V, one of all nations. Reporting for duty. How far? Wait. Sorry. Since you dey drag something wey no be your own. No vex. Make I tell you. This cloth, na customer give me say make I wash am. And the customer dey come here next tomorrow to come collect am. If they catch you or they catch me say I dey carry their cloth dey give person, my work don spoil o. And I no want anything wey go spoil my business. Thank you. Lady B, one of all nation. Thanking you very much. I go come back o. You say? No be only today now. See, no, just take, your blood dey hot, so sorry, dey come down. This cloth, I go bring am. If I bring am, I go collect another one. You say wetin? I go collect, wait now. If I collect another one like this, na for me to be fine, fine. Just go. You select all your fine, fine cloth like this. Select, select, select. You keep am. You give me. Wait, I go wait, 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 wait. I select fine, dey select, select fine. Wetin you dey use fine cloth dey do? As you dey like this now, wetin you dey use fine cloth dey do? I wan say you no dey do 419 because me, I no like 419 business o. Lady B. Eh? Lady B. No worry yourself. As I do like this now, I don find collect job like this. Job wey be say go dey give me money for here, give me money for here, money, money, money. If I come, I wire you. If I wire you like this now, you go get money. Comot for here. This place now, you no go dey here again. This place no fit you. Make I even ask you. Make I ask you. When you dey even dey return this cloth? Huh? When you dey return this one wey you dey carry? Price am finish. I tell you say the customer dey come next tomorrow to come collect that cloth. You dey tell me say when you use am finish. I no understand. Okay, tomorrow. Tomorrow? Tomorrow evening. You go wash am for morning. I bring, no, I go bring am in the morning. You go wash am for evening. You go. Hey! I don enter. I hear. No, e no good. E no good. No worry. Yeah? Sorry. I go bring am. Trust me. Trust me. Dey go, dey go, dey go. You go inside, go wash cloth now. You dey go. You wey collect person cloth, you stand there dey tell me say make I dey go. Make I dey go. Dey go. I go bring am. You trust me. But if they catch you, make you use your hand answer the query. Because me, I no give you anything. Eh, you no give me. I go keep am. How? No worry. Thank you. Hey! Thank you, thank you, don't mention. I don enter o. Ada, Ada, how far? Come now. Ada, Ada, you come now. Your blood dey hot. Come. Ada, Ada, yo, eh, eh, Ada, Ada, Ada nwa. Ah, fine woman. See, anytime wey you wear this your cloth, eh, just dey look you like this with all this your cloth wey you dey wear, this your hair, e fine. Just dey grow, shine bright like a diamond. You go fat o, food dey for fire. I know, I know, I know, I know. Eh. Wetin I fit do? Eh? Make Oga Tele dey rub me, dey rub me, dey rub me. You know, sweet, sweet thing wey go dey sweet him heart, dey sweet him heart. Him body go dey sweet am. E go help am bring back him memory sense. Wetin? Just tell me small. Eh, if say you be him fiancée, wey you dey talk. If I know na, wetin make you come dey ask me? Abi you dey lie to madam? Eh, me? No, no. Ah, ah, Raya, me? No. Eh, you know say you don tey you for this house, eh? You now, you are now a family member. You don tey you. You even know as you take clean yansh, you throw away tissue. Me na yesterday somebody just come in. Arrival is just recent something. Eh? Get sense. Yes. Na true you dey talk. Me, I be like auntie. Yes. I be family. Eh, make you make sure say I go help you, but make you make sure say everything wey you dey talk for this house, wey you dey tell us, make you make sure say na true o. Yes. Yes. Starting. Starting. I be the life. For, wait, wait, no, no, why? No. Abeg. Wait, wait, go put the bomb for fire. Ada, Ada. Wait now. Jesus. Veronica! Ma! What are you doing here? What are you doing in my kitchen? Delicacy. Jesus! Mama, I say, make I do better, better, sweet delicacy for my Tele. So that when you chop am like this, e go dey sweet am. The belle go dey sweet am, e go dey sweet am. Then e go remember the time when e get sense. Then the sense go come back. Veronica, ma? I have a capable cook. Are you hearing me? I don't need you in my kitchen. Veronica, you can never convince me of my son getting married to you. Hey. You are a liar. Ma? Veronica, yes, ma. What do you want? Tell me what you want, because I can see that you need money. Look at it in your eyes. Tell me how much. I will pay you and settle you so that you leave my son alone. Mama, I no know how I wan take talk am for you again. Eh? I no know how I wan take put am, but make I try put am for correct English. Huh? Money, I no want. Huh? My rough rough, not for sale. Money, I no want. My rough rough, not for sale. Eh? So, no, please. No, please. Veronica. Ma. You will not tell me how much. You will regret it. Rough rough is not for sale, Mama. You will regret it. Sorry, Mama. Get out of my kitchen. Ah. I said get out of my kitchen. Mama, food, cooking. I don't want to see you here again. Hey! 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 I don't want to see you here. Hey, get out of my kitchen. Get out of my kitchen. Ah! The ash! But this one dey fear me, sha. Ah. They look at me like I am a Kampatanga. My tailor is gonna shop this. He's gonna do what? He's gonna shop it. His belle sweet him. Jere, ah, sense come back. Hey, Oga drive me comot for house. Now wan drive me come outside, wan come talk. Shut up! I drag you out here so that I will tell you something that nobody will hear. Okay, ma. Anytime you talk, stupidity comes out. Why? Sorry, ma. So, na secret now me and madam come dey talk. Madam don dey trust me today. Tell me secret, secret things. Madam don dey carry me now dey do tatafo. Ada, your level don high. Now don dey do aproko. Aproko with Ada. Shut up! Yes, ma. Ada, ma? I am counting on you. Okay. You see Vero? Follow her around. Whatever she does that is suspicious, come and tell me. Okay, ma. Do you hear me? Yes, ma. Ma, you mean say ma dey spicy Vero? Ma dey spicy am? Follow her. Tell me everything about her. Eh? If you do as I said, I'm going to double your salary. Hey! Madam! Yes? Relax your mind. Carry cold water, go for your mind. Me, my parents wey die, mama and papa wey die. Na spice, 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 spice. Na when dem dey spice the king, na im kill dem. We sabi spice for our family. I go dey spice everybody for this house. I go spice am with curry, I go spice am with thyme, I go spice am. Food is ready. Food is ready, lady. Food is ready, lady. To eat your food. Belle. It's ready. You know, my legs don't hurt. I could have as well just come down to the dining section myself. Oh, Lily, Lily. This leg is not paining me. This leg is not paining me. So me, I can bring it. Good wife, good wife. Wife bring food, husband, husband chop. Wife bring food, husband, husband chop. Nice, nice. Good, good. Good, good. Good, good. Nice. Taste it, taste it. Taste it, taste it. Taste it, taste it, taste it, taste it, taste it. Yum. So delicious. Yes, yes. Let me ask you a question. Ask, ask. Enjoy, enjoy. Let me ask you a question. I see, I see. Was it after I ate your food that I proposed to you? No, no, you. He say, ah, Veronica, Veronica, you come, you dey work in my house, you dey work in my house, you work, you clean, you cook, you arrange, you arrange, you arrange, everywhere fine, everywhere neat. He now say, oh, Veronica, today chop food, jollof rice, jollof rice, I cook it. I cook it. And you say, Veronica, best, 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 best. Me, I chop this food every day, every day, every day, every day, every day, forever and ever and ever. Amen. Nice, nice. Nice, nice. Good, good. Good, good. Aha. But Veronica, my family don't know you. My friends don't know you. How is it even possible that? You. It's you, it's not me. You say, ah, mama, papa, e pursue me. Mama, papa, e comot me for house. I no get money, I no get anything. Rough me, rough me like that. I say, ah, Tele, I love you, I love you like that. I marry you. You say, okay, okay, hide, hide it, hide, hide, private, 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 private. Huh? But me love you, you love me, we marry. That's what I told you? Uh-huh. So hold on. My parents disowned me and they are pretending about it because I can't remember a thing. Uh-huh. Uh-huh. But that before, before, this now, now, you chop. Food, food. Chop, chop. Enjoy. Tele. Enjoy. Chop, chop. Rub it, rub it, rub it. Tele, tele, rub it. Yum, yum. I like the wine. It's fruit wine. It's a good one. Did Terry finish his food? I hope so. Did you finish your food? Hi, darling. I miss you. How have you been? I'm so sorry. The whole water took my time. Do you know I've been thinking about you? I miss you so much. Sorry, sorry, sorry. Who the hell sorry. Are you? Wait. Who are you? You, who are you? Yes, who is you? Hey, shh, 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 shh. Sorry. Who are you? You barged into my company and start fiddling with my son? Don't you have manners? I'm sorry, Mr. Jones. I'm sorry, Mrs. Jones. My name is Cynthia Morgan. I'm Terry's girlfriend. We have been dating for a very long time. I traveled for a water. I just got a call that he's been sick, so I rushed to see him. I'm so sorry. Pardon my manners, please. Oh. I'm sorry, please. You're the girl my son fell in love with? Yes. Before his loss of memory? Yes, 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 Mr. Jones. A girlfriend? Yes, Mrs. Jones. An intimate relationship with my son? No! No! Will you keep quiet? No! Sorry, no! How's it? How's it? Me Terry fiancé. Engagement somebody! Somebody! You no fit come here, come say Tele na your Tele when Tele na my Tele. No! That winch! You big nyash winch! Tele, Rover, come. Terry, who's this clown? Come. Let's go. Sorry, I'm so sorry, Mrs. Jones and Mr. Jones. He promised that he was going to introduce me to you people when I return from. Oh my God. I like this. I like it also. Okay. Hi, easy. Hi, easy. Hi, easy, mama. Cynthia. Hi, easy. What is this? My goodness. Is it a wrap day? Uh-huh. Oh my God. Yes. Ma, are you part of this game? She looks laughable. Jesus. Aw, aw. Thank you, thank you. Don't mention, so ungrateful. This blessing, Prada, Gucci, Balenciaga. Kim Kardashian no get anything on top of my body. The dressing, dey dressing. Tele, see me in this dressing, memory sense, come back. Memory sense, come back. Memory sense, come back. Tele, see me in this dressing, returning, returning, returning. He say, Veronica, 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 will you marry me? Will you marry me? I say, oh, yes, yes. Pulley, pulley, pulley. Ah, nice, Your nice, dressing nice. must have driven my son into madness. Yes. That was why he proposed to you. Yes. Mom, I'm very sure that Yes. he was shocked that day. Get out! Sorry. Nonsense. Mom, I'm very sure Terry was shocked on that day. And that is if that day really existed. Yes, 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 yes. Is it Sean? You look like a clown. Me clown. Thank you, thank you. Don't mince. You're so ungrateful. Me clown. I be clown, I be clown, I be clown. I go inside. I say, Tele, Tele, I be clown. I be clown. Tele see me, fine. Veronica, you so fine. Veronica, My son you is so a big fine. boy, and I know you can handle one stroke. Mad girl. Mom, are you sure Terry is safe with this girl alone? Don't worry. This girl's supposed to be a mental hospital or something. Don't She's not worry. supposed to be here. Don't worry. He knows what he's doing. He knows. Just chill. My son will get married Mom, to you. I'm really worried. And nothing can stop it. Mom, Just chill. I'm really worried. Just be calm, be calm. This girl. Everything will work out well. Tele, hi, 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 hi. Oh my God. Wait, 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 wait. Hold on a minute. Did you intentionally dress like this to make me laugh? Because if that was your intention, you're really successful at it. I can't help myself right now. Hey. Hey. Oh my God. E spoil. Your brain, e dey really spoil. Memory spoil, spoil, spoil. Very, very bad. You still no remember. No remember? Look, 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 look. No remember. Huh? Remember what, really? What am I supposed to remember? Okay, I do remember that I had a really, really good laugh that day. No, no, it's you remember now. Oh, yes, yes. Oh, yeah. Oh my God. If you come meet me, say, ah, Veronica, Veronica, will you marry me? Will you marry me? You look like this. Me look like this, scared. Everything look like this. I stand, I say, ah, Tele, I will marry you, I will marry. Remember, dress like this, dress like this. See, see, I show you. Oh, yes, I marry you. I marry you. Put it, put it, put it. Me love you, you love me, marriage. Look, remember, remember, memory come back. Okay, Veronica, I am really, really confused right now. That is because you gave your attention to an insane person. Why would you be confused? I suggest, Terry, throw this clown out of this house immediately. Look at how dressed up. Less. Scrintia? Less. Less in Jesus' name. Less in Jesus' name. What is it? What is it? If Tele pray anybody, he pray you. He no pray me, he pray you. He kick anybody like football, he kick you. He no kick me, he kick you like football. Not me, you. Me, girlfriend. Me, fiancé somebody. Me, marriage girl. You, nobody. You, nobody. Oh gosh, do you ever look at yourself at the mirror? Yes. Do you know how you look? Yes. You look like a joke. Damn. Look at what you just did to yourself. Look at what you associate yourself with, Terry. Tell. This is it. Tell. This is your doing. It's me joke. It's me joke. Tell. Wakey, wakey. Tell. Wakey. Screen here. It's Clace. You mad. It's Clace. You are out of Cynthia, it's Clace. You are out of It's Clace. You are out, out. Hey. Papa. Papa, father-in-law future. Highs. My friend, will you guys stand there? Stand up. Sorry. Sorry. Maiden, you say you dey call me. I've summoned myself. Yes. I like your dress. Is it I your know it. Christmas dress? Ah, no, no, no. Christmas dress, e dey for house. This one, hold hand. Touch it. Sorry. Ah, this one, hold hand though. Eh? If you wan buy this one like this now, you gats hold, like, dollars. Then, Nike. Original Nike from America. Long one. Nike? Yes, sir. You like? Nice. Nice. Let's cut to the chase. You and I know that my son can never be involved with you. So let's stop wasting each other's time. Papa, this thing wey you dey talk now, it's paining, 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 paining my heart. Eh? Papa, I no be aborted child now. No. Na hair dey my head, no be horn na. I no be demonic. No. But you know that my son can cast a look at you. Talk of being in a relationship with you. I know him well. So tell me, except he's mad before he can get involved with you. So how much do you want? How much do you want? Is it money? How much? Anything. Anything. Oh, very good. Anything. So name your price. Ah, two. Oh, two. Good. 2 naira, 2 kobo, 2 million, 2 billion. 2 million. Ah, no now. Me, I no go fit push 2 million children from my thing. It's plenty. Two, two. Two boy, two girls. Two boy, two girls. Two boys running here, calling mama, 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 grandmama, grandmama. Two girls here, calling you grandpapa, grandpapa, grandpapa. You know, two, two everywhere. If you want, okay, do it once. We just do am once like this. Push it four plates. Get out. Okay, sorry, three plates. Get out. Sir? Get out! Okay, sir, double. Sorry, sorry, sorry. Double, double, double. Last chance. Will you get out? Okay, sorry. One. One boy. Him go be the head of the gang. Look, will you get out? Get out! Sir. Ha! Good afternoon, ma. Such a nice and gorgeous young lady. Sit down. Thank you. You're welcome. Yeah. Why did it take Terry so long to introduce you to the family? I'm sure he has his reasons, and you know he has high regards for his family. And he's taking his time to present the best daughter-in-law to the family, just to please them. Oh, exactly my point. So how do we explain this clown who goes about parading herself to be Terry's fiancée? Oh, that? We all know she wants money. By the time she gets the money, she'll be back to the slums. You know, I told my brother to discuss with her to name her price, but she remained adamant. You know what she said? Tell me, Mom. That she wants to have kids with Terry. You can't believe it. Really? But come to think of it, everyone has price. Everyone has tag price. I'm sure we really haven't gotten what a price is. If we do, I'm sure she will take it. Good. I am so glad that we have someone that can join us and fight to get rid of that thing. Yeah. We are going to send her back to wherever she came from. Correct, Mom. Mom, but do you have anything that we should... It's me, it's the be a breezy woman. It's the bling me. Wise. Wise. Anyway, without wasting much of your time, let me go straight to the point. This is 100,000. Aww. If you want me to double it, in fact, triple it. As long as you disappear from Terry's life. Yes. Scrintia? Everything he's in the day in the words, he's not all about money. He's not money. Money is not there for everything in their life. Tele, rob me. Ugh. Me, rob Tele. Cut the crap. It's not in the money. Can you cut the crap? Love. Terry doesn't even know you. Talk of loving you. Scrintia? His Tele is not know you too. So, the same to you. The same to you. Tele, remember me. No, Tele, remember you. No. So me, you, me, you, the same thing. Everywhere, everywhere. Duh, duh. He's the Harrow, the Lord. He provide, he decide. Leave it for God. Leave it for God. Most times when you talk, I just laugh. Really. Yes, yes. As you sit around waiting for destiny to be in favor of me? Is that what you're saying? You lie. That's not possible. Is your leg e no break? Is your leg e good? You no want to sit down? Is you, you stand. You stand up, you fight me. I stand up, I fight you. You fight, I fight. You fight, I fight. Win, you take, Tele. Get it, get it, get it, get it. Thank you. Don't mention, so ungrateful. Really? Yes. Lest you forget. I am Terry type. You are not Terry type. Listen, I am educated. I am classy. I can dress well. I can speak. I'm not as local like you who can even complete a sentence. Oh! So this is what Terry wants to live with? Do you know you stink when you yawn? Just wait. When you will return to your trash land, you will remember this day. I bet you. Scrintia, Scrintia, Scrintia. Is you classy? Is you beautiful? Is you, e get e money, e get e fine, e get e big bum bum, big big fine cloth or makeup, big big fine fine. Is you, no get tail. It's me get tail. You see, you fine, fine. You is pursue man. You're such a Man is not pursue you. Fine, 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 fine. Is pursue man. Man is not pursue you. Me Terry, he pursue me. He pursue me. You still say you get tail, tail speak you, tail speak you. It's tail he talk to me now. Me manage somebody. You, he say nobody. Nobody. Fine, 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 fine. You no do. Ah! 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 Miss Veronica, one of all nation, reporting for duty. It's me give you sand. You go chop sand. Ah! It's you dey chop sand. Wash. Wash it, wash it. Thank you very much. Oh God. Good night, ma. Good day, ma. Have you find out? Is she looking for money? I come dey whisper for your own house. You dey fear her? Shut up and answer my question. Ah. I no think say na money she dey find o. E be like say she dey find, dey try to make sure Oga Terry remember how he take love am, love am, love am, love am that time. Na wetin she dey try to dey find. And I come see am where he dey kiss am. He dey kiss. Oh, poor boy. Very poor boy. At his mercy of that thing. Na so I see am o. Thing come dey surprise me how, as e dey kiss am, the thing dey sweet Oga Terry. I come think say the kissing sef get sugar. Come think say sugar dey for the kissing. He must have been covered with lipstick, and that is why he's angry. He's drinking paint. Chai. Chai. Keep your eyes on her. Whatever she does, tell me. Keep eyes on her. Ma, sorry ma, I don tire to dey keep eye. Fine pikin. Can you drop it? Huh? I say make I tell you say you too fine. You fine. No be that thing wey dey waka up and down, dey do like shekeleke from Oga Tali, make he marry am. You fine. Hi. Thank you. Thank you. What else? Is there something else you want to tell me? Why are you in my face? Huh? Why are you in my face? I say make I tell you say I dey for your side. I stand for your side. I dey stand every day, every day, every day for your side. Okay. I be family. No be only house girl I dey do for this house. I be family. But I go help you make Oga Tari marry you. Hi. Chai. Cynthia, you have suffered. You have suffered. Look at this good for nothing house help. Bragging. Who has not added anything to her life? Bragging about serving for too long to become a family. Wants to help me. Listen, woman. Maybe you're mistaking you serving here for a long time or mistaking yourself because the Jones treat you nice should not make you not to remember your role in this house. You are a servant. Serve, cook, and stay out of my business. No dey insult me o. We no dey quarrel. How dare you? How dare you answer me when I talk? How dare you interrupt me when I'm talking to you? Are you mad? Listen to me. Let me remind you. If you don't know your role in this house, you are meant to cook, Are you hearing me? Clean, wash, and again, stay off my business. Get out! Fool! I don't blame you. I really do not blame you. Eh? Terry, why do you have to? Terry, why do you have to forsake? Terry, my man. Yeah, bro. I was thinking, did you find closure talking to her? Closure? Not at all. But each time I look at Cynthia, I get this vibe. I mean, I begin to feel like this is the kind of woman I ought to be with. Yeah, that settles it, bro. Tell that Veronica girl to get lost. It's not that easy, bro. I mean, there's a lot of complications there. Because every single day I look forward to Veronica coming to this house, jumping around, playing around. In fact, I also just want to see what she's going to wear next. And all those things just make me happy. She makes me laugh. Listen, listen, bro. You can't get married to that girl. She doesn't fit your standards. Cynthia is your girl, okay? Don't let that funny freak show begin to give you funny feelings. I don't even know how I feel right now. One of them is totally my spec, and the other totally makes me happy. Trust me, I'm perplexed. I'm clueless. I really don't know what to do. See, no, no dey tell me say you no dey hear me. Hello? You dey hear me very well. Vero, may I tell you? Rain dey fall, rain dey fall. You say? Rain dey fall. Rain, heavy rain like this, e dey fall for this area wey I dey. So you go just rest, just rest, calm down. Wait, make I tell you wetin I wan tell you before you dey tell me say rain dey fall. See, when you wan bring the cloth, because the customer dey come by 3 p.m. to come collect their cloth. I hope say you no dey plan to put me for problem o. Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out. I go bring am. I dey my fiancé place now. You go bring am when you finish. See, no come put me for problem now. Which kind problem be this one? You wan carry your bruise come spoil my reggae, or you wan come pour sand for my garri? Abeg, I no wan go prison. Bring people cloth come for me. I use God beg you. I know, I know. Your garri dey okay, eba good. Sorry, no vex. Eh? I go bring am na rain. If this rain stop like this now, whether now sun don come out, I go bring am. No vex for me na, abeg. Sorry, sorry. Today, final. Ha! Thank you. Mama, hi. This girl, Veronica. Ma? Veronica. Ma? Veronica. Mama? How many times have I called you? Answer. It seems you are in a hurry. No. Be careful. The way wey I dey look you, e be like say you get plenty, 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 plenty things wey you dey hide. But for this house, yeah, you go dig am. For this house, you no know who I be. Well, well, I know say I no go school. Na KG 3. But I know wetin secret be. Secret is something you cannot tell a somebody. Secret. So, I no fit tell you. I no fit tell you my secret. Sorry. Sorry, Mama. No, don't be sorry. Don't be sorry. But you'll be sorry when all your secrets will be leaked. Mama. Mama, I no get... Sorry. Stupid girl. Yes, ma, sorry. I don't like this thing. I don't like this thing. Sister, sister. Oh God. Sister, landlord just left this place now and he's giving us 1 month to pay our rent. Or we pack out. Chichi, me and you, who senior? I go slap your back head if you no answer me. Who senior? Sister, it's you now. Ngwa, I waka from outside come here. You no fit open your mouth say, "Good evening o, sister, welcome o, sister, how far o?" Outside dey sweet you o. Sister, good evening. Welcome. Thank you. Good. Wetin you talk? Landlord just left this place and he's giving us 1 month to pay our rent or we pack out. Shebi you tell am say we go pay. You tell am say we go pay na, abi? We go pay. Pay from where na, sister? Eh? You don stop work. You no dey go work again. Every time now, I no know where you dey go. Sister, me, I no know. I no wan make dem pursue us go under bridge. I too young to dey under bridge. No, na me too old now. I fit under bridge. You too young to go under bridge. Me, I dey old enough to live under bridge. My girl, na relationship I dey do. No be business. Relationship, no be business. But some relationships are business. Give me, I give you. Take, I take. It's simple. I don't get to see, sister. I don't know wetin you dey do. I don't know. Okay. I never lady. When I lady to ask am say, "Bros, how far? How far? Find me something. Find me something." I go ask am. Now I never lady. I still dey cook the food. E never done. When e done, we go chop am. If we cook am like this now, e no done, we chop am. E go sweet you for mouth. Sister, it's obvious you don't know what you're doing in that relationship. It's obvious. It's obvious you don't know what you're doing in that relationship. I no blame you. I no blame you. Dey speak English now. Na you know book. I no know. So you feel say you don get sense. You no know say everything na planning, tactics, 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 tactics. You no get sense. Na me, na if I answer you again, make I know wetin pass am. Tell landlord if you come again, say we go pay am him money. This one, I buy am for, I go tell you, I go tell you. Make we dey go. Move it, move it, Holly, Holly. What? No, no. Walk. Huh. Huh. You walking. Keep your hand like Like that. Yeah. Walk like that. Buga. Buga. Veronica, I want to ask you something. Yes, yes. Did you ever visit me in my personal chamber? Mm-hmm, now. Mm-hmm, now. I don visit you for your personal chambers and I know everywhere, even your room. Yes, yes, yes. Because I had some series of image flashing into my head that suggests that we both were fighting. Huh? Fighting? Yes. Did we ever engage in a fight? Normal, normal, normal. Couples, normal fights, normal. We settle. Oh. We settle. Oh, okay. I wonder why these images keep flashing into my head that I can't even. You don't remember? You know what, just forget about it, okay? It's all right. Let's continue. You were showing me how to pose for pictures, right? This one, Buga. Buga? Buga. Yeah. Buga. Hang on like this. Yeah. Buga. Buga. Let's go. Buga. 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 Buga, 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 buga. Buga. Like, nyash like this. Oh my God. Nyash like this now. Did I do that? Mm-hmm, now. Okay. Dey waka like this. Na so you dey take dey waka. Okay, let's go. Buga. Like big man, like big man, like big man, like big man, like big man. Hey, Holly, Holly, let's go, let's go. Buga. Buga. Ada! Ada! Ma? Where are you? Ma? What about the food? Good night, ma. No vex, no vex. This thing wey dey happen to Oga Terry, e dey worry me. E dey worry me. Oga Terry no fit remember anything, nothing, nothing dey here again, nothing. These two women dey talk love, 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 love. Oga Terry no know wetin be love again, no dey remember anything at all, at all. Ada, Terry is a grown up. He can take decision by himself. Okay? You don't have to worry. Go and get the food. That's why we're here. Let's eat. Hurry up, get this thing done. Oga, no vex. Oga, no vex. Ma, no vex. No vex. I no wan cook that food. I no wan cook. These two men dey come here, dem dey chop my food, dey chop, dey chop, dey chop, dey eat, dey eat. Dem no fit cook. For my village, people wey dem wan marry, dem dey cook food, give the mama of the person wey wan marry dem, cook, give the papa of the person wey wan marry dem. But their own, dey sit down. Na me go cook, na me go serve dem. They suppose dey serve me, eh? Dey serve oga and madam. Especially this one wey be pepper Cynthia. She go carry big nyash, she go sit down, she go dey eat, eat, eat. She go chop banana, she go chop apple, she go chop this one. How dare you? You stupid! Are you okay? Yes. How dare you call me names? Are you okay? Are you mad? Haven't I told you to mind your business in this house? Why you dey eat my food? You said what? You are paid to serve. What did I say? Clean the house. Take care of every rubbish. Stop minding my business. Why did you slap her? I don't like that. Mom, did you hear what Stop that. I don't like it. Did you hear what she was saying? Calling me names? For what? Cynthia. She's a housemaid, for crying. Cynthia, you have no right to raise hand on anyone in this house. Let this be the last time. Let this be the last time. She just called me names. She should mind her business. Somebody needs to teach her her role in this house. Okay? But you don't need to slap her. Mom. And you, this clown has taken over your head. She has taken over your brain. You don't even know what you're doing anymore. Rubbish. Telling, telling, telling. Wake up, wake up. Arise, arise. Morning, morning. What are you doing here? I is doing you blessing. Bless, bless, bless your body. Body strong. You strong. Wake up. Ha, ha, ha. Face anybody. Good, good. You don't like it? I go. No, hold on, hold on. It's not like I don't like it. Huh? It's just that I wasn't expecting you here this morning. I mean, I was just so surprised. You still telling me? He said, ah, Veronica, Veronica. He blessy, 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 blessy. Just wake up. Ah, nice, nice. Everywhere strong, everywhere good. Go, go, go. Attack, attack. Everywhere strong. So me, blessy, blessy. So you arise, you strong. You tell me. So how did you know that I love to relax very early in the morning? You husband man to be, me wife to be. I know everything. You telling me, you say, ah, wake up in the morning, e good, e good, e good, e good. So it's me I do it. Huh? Ravi, Ravi? Well, hold on. Does this mean that this is not the first time you've massaged me? No. No. Every day, every day. Me give you blessy, blessy, morning, blessy, blessy, night, blessy, blessy, Christmas, Easter, every day, every day, blessy, blessy. You happy, you strong, you attack, attack, attack everybody. You seem to know a lot about me in private than in public. You say Private, private. No public, no public. Later, later, you say, ah, mama, papa, Veronica, Veronica, marriage. Ah, now you say private, private, private. So me no dey tell anybody. All right. Why don't you just continue what we started? Huh? Huh? Robbie, Robbie? Nelero, blessy, blessy. Veronica. Veronica. Mama. Come here. Have a look at Cynthia. Oh. Cynthia has shown us a lot of pictures she had with my son. And there is an evidence that both of them are one. What about yours? Veronica, mother is right. I heard that you've been proclaiming with your mouth that you are Terry's fiancée without an evidence. So kindly show us your evidence to prove that you are his fiancée. Yes? Yes? Mama? Veronica. Ma? I thought you were engaged with my son, as you said. Yes. Where is your ring? Yeah, yes. Okay. Mama, you know say I dey work very, very, very well. So engagement, e pain me, e pain me. Shook, shook, pull it. Keep. Safe, safe. Now, me, I dey work well, well, well. Now I dey work. Engagement, safe. Me, work well. Engagement, safe. Me, work well. Engagement ring, me, safe. Engagement, keep. Me, safe. Ah, tele, engagement, rules, tele, vexing. Vex, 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 everywhere, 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 vex. Love, go. Mom. Sorry, sorry, sorry. She's such a joker, I swear to God. No. Damn. No. Veronica. Mama. Why coming tomorrow? Come with it. I want to see that ring. Ah! Collect, collect. Yes, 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 yes. Finish? Will you go? Ma? I said just move. Now? Yeah, go. I say go. Sorry. Sorry. Thank you, thank you. Thank you. Don't mention. So ungrateful. So ungrateful. Mommy, I don't know where Terry get this clown from. Like, what? What is this? That girl is crazy. She's not normal. Sister. Wetin? Eh? I dey here now, dey think about my life and how they don tell me make I go bring engagement ring. Where I wan bring engagement ring from? Eh? How's it? How's it? Me, I wan find am from now. I don enter one chance. E don done for me now. E don done be that. E don done. Even me, your sister, I find it difficult to believe you. How do you expect them to believe you? See, I don't know, but you just have to look for a way to get the ring. And you know that guy is rich. So it has to be an expensive ring. Chichi, hmm? Go drop out. Now, you drop out. I use your school fees. When I wan take save for you to go university, I use am go buy the ring. Then you go drop out. Because you no just know how to talk. I dey here, dey think about my life. Dey think about I wan take solve this one when I don put myself inside. You sit down for here, instead of you to give me good, good, collect, collect advice like person wey dey go school. You dey open your mouth, dey tell me rubbish. Eh? Okay, okay, if na cloth now, no wahala. No one. I get Lady B. I go meet Lady B. Lady B, give me cloth o. Lady B, give me cloth. I carry the cloth. I go do wetin I wan do. But tell me now, who I wan tell make e help me build the ring? Who wan build the ring for me? Eh? Who wan make am? Who wan build am? I wan bring am? Who wan buy am? How is it? How is it? Abeg, just leave me make I think about my life. Sister, I think it's time you give up. Because these people are always a step ahead of you. Each time you make efforts, they are always a step ahead of you. Just give up on this thing o. Talk am. I talk am. No be you. No be you. No be you dey blink money. So if you open your mouth, dey talk anyhow. Eh? Make I give up. Make I give up. Give up as in how? Eh? If I give up, how we wan take reach where we dey go? See me, see victory. See me, see victory. Me, victory. Me, victory. Me, victory. Make I leave victory dey go because my sister say make I give up. If I give up, oh, how you wan take go school? How say? I no go give up anything. I don reach the flyover. I go jump the flyover. I go cross am. But to say I dey give up, e no go happen. For wetin? Nah, Veronica finds a way. Veronica always finds a way. If I sleep for night, I go pray give my God. My God go put idea for my head. We go do the thing. My brain go dey work. Tomorrow now, we go find solution. No be this one wey you dey talk. I beat you, remove my hand from your body. Sister, sister, abeg, sister, abeg. Look, I don't think this Veronica girl will show up today. Look at the time. Honey, I think the same way. We asked this girl to present her engagement ring. Till now, she's absent. Dad, I do not believe that she buried the ring in the forest and wild animal ate the ring. Because that is the story she's likely to come up with. To continue this charade. The game is over for her. She was never, never engaged to Terry, Dad. Okay. All right. Okay? Look, I mean, we all know who Terry is. He's not one that will compromise standard. Okay. I am not sure about it, but for benefit of doubt, let's give her 2, 3, max 3 days. You know, let's see what she comes up with. Honey, you know very well that that girl is fake. Honey, you know that our son can never give that girl a cheap ring. I know. She must have gone to this backyard and then get a cheap ring from this Aboki people. Exactly, Mom. That's true. Dad, she's very right. Okay. My beautiful daughter-in-law, can you just come around, please? Let me just have a look at you. Mom. That is a beautiful girl. And you are my heart desire. Oh. Can you just go to kitchen and prepare me a good meal? Okay. What is that you're wearing? Ring. I gave you that ring? Ralph. Ralph. Why would I do a thing like that? Ralph. From the heart. I thought I have enough money to give any woman that I intend to marry the very best of life. Why on earth will I just roll up a copper wire into a ring and engage you with it? Oh, from the heart. He has asked you all the questions. You seem to never give up. You have lost. You are a loser, Veronica. Loser? No! No! Veronica, one of all nation, never done the rules. Never in the life done the rules. Ha! Papa, na only two person in the whole wide world of the whole nation. Na he know about this engagement something. Me and Tele. Tele sense don go. Tele sense senseless. Ross, memory, Ross, memory don run, e don leave Tele. So, me, I remember me, I tell you, I tell you, I tell you, I tell you. So, Tele, he say, ah, Veronica, Mama, Papa. Papa, he don fire me. He don go, he don fire me. In heli turn since disappear, gone. So he say, ah, ah, no money, no money, no money. Me say, oh, tell, eh? No, no, I love you, I love you from top to bottom, top to bottom, out of my heart. I love you. So me, no need money. Tell, I say, ah, Lily, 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 ha. Look, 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 look. Ah, wire. Pick it, pick it, pick it. E fall down, fall down, fall down, fall down, fall down. E fall like this. Put it in my hand. Veronica, one of our nation. Fine, fine, fine girl. Oh. Fine face, makeup, cloth, everything. E fine. Will you marry me? Will you marry me? I say, huh? Tell her, yes, yes, how you marry you? How you marry you? Ah, tell her, I love you so much. Marry me. Ring everywhere. Fine, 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 fine. Veronica. Yes. So, Terry suspected you were after his... Easy, easy, easy. Very good, very good, very good. So, Terry suspected you were after his money. And so he pretended to be broke. Yes. Yes. And he picked a copper wire and engaged you. Ah, Lily, Lily, Papa, got it? The story is so romantic. So, so romantic. Oh, thank you, thank you, don't mention. So ungrateful, so ungrateful. Yes. This story is a very big lie. Huh? Well, she's good, but she used my son's inability of not remembering anything to cook a very big lie that never happened. Mama. Watch out. Mama, Veronica no dey be a liar. Wow. Why? Wow. Veronica. Aw. I didn't believe you would go this far. Mom, do you know I was actually expecting some cheap ring from some roadside malam. But, woo, girl, you succeeded in bringing up he loves me factor. Factor? Factor? Ring, mine, you, nothing. Loser! Get out! Sorry. Tell, Rubber, Rikey, Rikey, shaky, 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 shaky. Rub it, rub it. Thank you. Don't mention. So ungrateful. Memory loss, come back. Come back, come back. See it, see it, smell it, smell it, smell it. Memory loss don dey come. E don dey come. E don dey come. Enter, enter, ring, enter, remember, enter. But what he did say, though, is that the medication has been very effective to other patients that have similar conditions. So. Yes, yes, yes. The doctor man, e dey mean say make you calm down. Ah, yes. Doctor man, e be tell you say medicine magician? You mean if the medicine works like magic? Aha! No, no, yes, he didn't say that, but what did he say is that the medication has been administered to several other patients that have similar condition and it worked for them. So I wonder why it's not working for me. Oh. Wait, wait, Juabi, Juabi, Juabi. Time, time, medicine, work. Sense, come back. You go get sense again. Wait, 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 wait. Veronica. Time. Listen, I have not lost my senses. I just lost some part of my memory. I'm sensible, okay? Sense, memory, sense, memory, memory, sense, sense, memory, the same. Everything the same. Good, good. Juabi. Ah, patient, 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 time, time, come, sense, return. Sorry. Memory, return. No, but I need my memories. Okay, I dey go that area. If I reach there, I say, "Doctor, give me medicine." I come give you. Oh, sense come back. You would do that for me? Yes! And I was actually tired. So by the time you're done, just tell the doctor to add it to my account. I'll sort the bill later, okay? Huh? Wait. Tell the doctor to add the bill to my account. Okay. Doctor man, add bill account. You. Yes. Doctor man, add bill account. You. Got it. Fine. You got it. Got have it? Please don't make a mistake. Never. Let me go and rest now. Yes. Yeah. Tele, less, less, holly, holly, holly. Movie, movie. Solly, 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 solly. Less, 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 less. Mama, Mama, hi, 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 Mama. Hello, hello. Raiki, Raiki. Aba, Aba. Hello, hello. This cloth wey Vero wear. Right, right, right. E resemble your cloth o. That must be a copy. Mine is customized, and you can't find it in the market. If you say na only you na im get am, where I come go get this one buy for market? Ada. Ma. Ada. Ma. You talk too much. Go and get me that cloth. Let us differentiate the fake from original. E dey dry cleaner. E follow for wetin I go give dry cleaner, madam. Okay. E dey there tey tey. Okay, if you say so. Ma dey go. Go, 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 go. See your body. Why? You don bring the clothes? So quick. Hey, I forget to tell you say the customer dem no go come till weekend. Ah ah. Wetin happen? Eddie B. Eh? You get any cost Customer. Customer for Jones family? Na my ogbonge customers na. I no dey use those people play o. Na my better, better, correct customers. Anything. You no use them play. You no dey use them play. Now you carry their cloth give me. Cloth wey be say no even dey for the whole of Nigeria. You carry am give me. See. How I wan take explain myself? No dey pour saliva for my body. You call me, say make I give you expensive cloth. I carry expensive cloth give you. How I come take commit crime? My leg dey ground. Carry am. And give me abeg. If you no want make me and you go prison, I kneel down like this. I carry my hand up. I dey beg you. Pray. No give me any cloth wey concern Jones family again. If not, me and you, prison we go land. Come o. Come o. No try am. I hope say dem never catch you. Because this one wey you dey call Johnson family, dem never catch you. Lady B. Eh? Dem catch me now, I dey for here. Ah, thank God o. Dem catch me now, I dey for here. If dem say dem don catch me, no be prison I go dey. No be prison you go come meet me. How I go come dey here, come give you cloth? See, I wan even ask you sef. When you wan stop this your contract, this business wey you dey do, when you wan stop am? Because as for me, my mind don comot for this business. I don tire. Anywhere where your mind comot go, carry am come back. Put am back for inside here. Put am, no worry yourself. Calm down. Very soon now, eh? Money go enter. Na you go enjoy pass o. Na you. I don tire. No just give me any cloth. If you see Jones, even Jones, anything Jones, leave am for me. I no want problem. I never get the one wey I wan give you again sef. Mo dey go. Go. Wait, make I follow you now. See, if you follow me again, wallahi till I, I go ring bottle for your head. This one wey you don tell me prison, you wan follow me, make you go check, come select, you wan wear fine cloth. If dem tell you say prison dey hungry you, e dey hungry me. You well? I wan just check if you get another one wey. I go ring bottle. Lady P, no be so. No come here again o, I no dey do business with you. Enjoyment what? Time. Sister. Chicken. When last you chop chicken? Jesus. Where did you get this food from? This food really looks expensive. Ah. See, I'm not sure we're supposed to be eating this food. We've not paid our rent. My girl, chop it. Chop life for gang. That is what we are now. Enjoy the food very well. I don pay rent 6 months in advance. And I don pay your school fees. Are you serious? Okay, now I can eat well. No, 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 yes. Sister, now, you no dey do now. Ah, stop it now. Chichi, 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 leave am. Oh, sister, Chichi! I go slap you with soup hand. You say small meat, you say big meat. You collect big meat. Why you go collect big meat? Sister, but you have rich fiance. Chichi, I go slap you. I go use this soup hand slap you now. Leave am. Chichi. Sister. Leave this meat right now. Leave it! Calm down. Meat today, tomorrow we'll buy another one. Eh? Chop like. Na this, na you make I wan make. I no know where they carry you come from. I no know if you be my sister. I don tell you make you leave meat. Tomorrow buy another one. Come chop food. Sit down. Well, it's fine. Fine, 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 fine. Yeah, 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 yeah. Oh, come. Finally. Finally. You win, you win, you win, you win, you win, you win. Kasim. Yeah. I won. Now it's your turn. We are delaying this thing every day. And this girl is winning him over and over. And look at how two of them are looking like real couple. Mama, allow Veronica to enjoy as much as she wants. I am planning something very bitter for her. And very soon, you see her laughter returning to tears, bitter tears. Bam! So don't worry yourself. Something is cooking. I trust you. Her joy will not last long. I have been thinking. Ah, alright. When are we going to go to your place? I mean, you keep coming here every day, you make me happy, you make me feel alive. When are we going to go to your place? Why? Why is you dey come my place? Why? I know that I must have known your place, but then my memory lost it. Exactly. So we need to, you know, reboot my memory. And moreover, my fiance is all right. My fiance. Yeah. Ah, yes, yes, correct, correct. You dey pay rent, so you know the house you dey pay rent for. Exactly. Lily, Lily, correct, correct. So tomorrow we go. Tomorrow? Tomorrow we go. Great. Yeah. Aww, aww, aww. Aww. See it now? Yes, I see it. Give it, give it. Strong one, strong one. Better be a strong one. Yeah, yeah, yeah. Better be a strong one. Hello! Will you come down from there? I said come down. Sorry. Son, what has come over you? Mom, she actually dared me to lift her up. I just wanted to prove her. Such an ugly and local girl. It's all right. It's okay. It's okay. It's okay. Come, sit down. Sit down. Yes. Sit down. Mama, Tele, Ajebora. Ajebora wey dey chop fried rice. Me, Ajebora, with apple eating. Correct one. Tele, you have confirmed to me that you be long man. John Cena! Husband man, strong man. Ah. Wow. Yes, yes. Terry, I'm so happy. I'm glad that you are coming around fast. Look at you. You laugh. You're happy. And that's because you spend more time together. Yes, yes. Eh? Yes, yes, yes. Yes, yes. Thank you, darling. Say, yes, baby. What are you saying? Darling, I care about my son's health, mental health. I know. I Darling, it's like you want to give them your blessings. That cannot happen. It's all right. Come on. Sorry. Loss of memory isn't loss of respect or dignity. With what you're doing with this degenerate, it's appalling. You two, degenerate, abhorring. Shut up. Degenerate, abhorring. If e dey vex you, you go, you find your own tere, you play. Play with your tere, I play with my tere. You play with your tere, I play with my tere. Tere. Me and my tere pray our pray. Pray. Hey! Honey. This girl is bunch of talents. You are here quite early. Hey, Ma, with what happened yesterday, I should not be late. Never. You know what? She is like an infection spreading without a contaminant through his system. I cannot recognize my authoritative brother. My brother who do not acknowledge low class, even has one right now on his golden back. Hi, Ma. I have applied a pragmatic approach. Yes, so I have employed a PI to investigate Vero's life. Everything about her, every single details, her dirty life, her present life, whatever secret she's keeping, I have told the person to investigate it and give me details so that I will know where to attack. That is good. I'm very intelligent of you. Thank you, Mom. By the time we are done with her in this family, she will run without looking back. Oh, God. She would never want to meet anybody called Cynthia in her life. Sister, tele, tele, sister, sister, tele, tele, sister. But this place is not a nice, you know, it's not a nice, it's not a nice. You dey here, mosquito, pa! Sorry, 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 mosquito, pa! Everywhere, dirty, dirty, smell, smell, not good. You know what? We see in the house. It's fine. I really do not mind, you understand? I want to spend a lot of time with you, so I don't care if the whole world knows I'm here with you. This thing wey you dey telling me, you dey totally me. You dey sweet me. Oh, sweet me, sweet me, sweet me, sweet me. But one thing though, right? Not like your house isn't amazing. I kind of like the structure and I like the design, the artistic. It's actually good, right? But my issue, don't just listen to me. Listen. So my issue is, I'm afraid that it might just collapse. You know. So I've taken it upon myself to talk to some of my friends to see if we can get you a new house for you and your sister. Yes, I want to buy your house. Hey. Just say yes. Yes, yes, yes. No? No? Why? His house? No? You don't want a better place? No. Thank you, thank you. Don't mention. So ungrateful. No. You know what? Let me catch up. I'll leave you and your sister. Sister, why did you say no? This is not what we're looking for. Good house and good life. Chichi, why I no go say no? Eh? As my heart dey jump with joy now, dey jump with joy as I dey see am. Na so fear dey catch me. Tomorrow now, if everything spoil, how I wan take pay back? If you put me for big house, put me for big house, how I wan take continue for big house? Sincerely, I don't like what you're saying. Nothing is spoiling. Nothing is changing. Uh-uh. Wetin wan change now? Chichi. Chichi! If they carry us go big house now and they put us for big house, eh? We go dey there now, dey enjoy, dey enjoy, dey enjoy. Tomorrow now, e come get his sense back. Wetin I wan take do? How I wan take pay the rent? Na you go pay am? All the money wey I get, no be to carry you go school now, they put am for you to go school. Where I wan take get money to pay rent for big house? If everything spoil, we come comot for the house, come go dey live for where? Come come back here again, come dey suffer from beginning. Better make we suffer now, suffer now, suffer now. If I comot for here, I go husband house. No be if I comot for here, I go big house. They pursue me big house, I come back here again. You come dey top to bottom, top to bottom. No now. Sister, sincerely, I don't like this negativity. Ah ah. At least think positive for once. Okay. You don talk finish. No worry, I go think positive, abi? If I think positive, na positivity you go take go pay your school fees for school. Think positive. Nne, go check wetin you put for fire for that place. Make you, since you no chop the food, you go bring am make we chop. I dey hungry. Me, I go go find that oga, tell am say. Find wetin? Find wetin? Go, go, go. Stop now. Go see wetin me go do. You think say e dey easy to go that house since? I go dress, dey dress, dey try to speak English. You no dey enter. One day now they go catch me. If they catch me, wetin you go do? Na you go come bail me. Young man, what is that your name again? Boniface. Na me be Boniface. Yes, sir. So what do you want? I come see my girl, Veronica. You no get wetin I want again. Veronica. Veronica, na my babe. Just let her know say Boniface dey, she go show. Veronica is your girlfriend? And she's engaged to my son? Where that one wan from happen now? How e wan take happen? I say na my babe. Na for dream, abi na for spirit world? Okay. Where is she? Veronica! Vero! Veronica! Yes, Papa! Yes! Babe! Wetin you dey do for here? Ah, calm down now. Ah, so you think I no go see you for here? Who you be? Why you dey run from me? Wetin you dey do for here? How you take find here? Who you be? I come carry you, make we comot now. Carry who? I don miss you now. You don't even see me again. You dey craze? You dey craze, eh? Yeah? I go comot your teeth now. Okay, eh? Wait o, wait o. Because say you don see guy wey get palace, you come forget, you come deny me, say you no know me again. E be like say the thing wey you dey smoke, e don dey enter your brain o. E don dey cloud your brain. Will you shut up? Veronica. I go break your head. I go break your leg. You comot for Veronica! Sorry, Mama. Did I not tell you? Veronica, I told you that you'll be exposed. Have you not been exposed? No. Wait o, see, make I tell you, eh, when they go send you go exile, eh, no come, no, like, when they carry you comot for this crib, no come just come dey beg me o, no come dey beg me. Shut up! Get out! Boniface. Baby, make we dey go. I don break up with you, tey tey. Tey tey, 6 months now, now, tey tey, I don break up with you. Wetin you dey do for here? Eh. Get out! Eh. Will you shut up? Papa. Don't, Papa, time. Mama. Get out! Mama. Get out! Tele, tele. Veronica. Yes, tele. I'm confused. You have a boyfriend? Na my babe. And you're engaged to me? No, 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 no. Tele. Trust me, Tele. You my love. Baby, na Boniface o. I love, Na Boniface. But he says you are for him and he's for you. No. I don't know who to trust. No, Tele, it's a nonsensical elemental somebody. Somebody. Okay. I don't know him. Yes. I don't know him, Tele. No, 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 I am the love of your life. Hey, hey! Will you just shut it? Sir. Shut it. Papa. Get out. Papa. Papa. I said get out. Irayi, Papa. Irayi, Papa. Are you not hearing that she get out? It's okay. It's okay. It's okay, sir. Young man, just go. God go bless you, sir. All right? God go bless you, sir. We will bring her to you. God go bless you. So that you can, in fact, you fix yourself. Just, yes, people talk say you be good man. Yes, just Na now I know say you be good man. God go bless you, sir. Yeah, you God go bless you. Yourself, yeah. Come here. Come here. Wetin dey do you? Come here. Stand here. Come here. See ma ask you. Wetin dey do you sef? Calm down. Calm down. Calm down. Wetin? Tell me wetin you want. See, see, see. As I na palace, I dey worry me so. I no be this one wey dey do me so. Tell me, how much wey that pepper Cynthia give you say make you come this house, come spoil something for us? Tell me, I go give you times 8. No, sorry, I no get that kind of money. I go give you times 4. See this one o. With this small alawi wey you dey collect, na you wan take give me. Na you know how much you Cynthia give me? 200K just to talk say I be, that is, say I be Veronica boyfriend. Say I be her guy. Just 200K. You wan from get am from now? See, me, I be house girl o. I be house girl. Na me dey clean this compound, dey clean everywhere, dey clean even this street. Sometimes I dey sweep am. I get money. Eh? My oga and my madam, sometimes dem dey give me money, dem dey give me gold and silver and the other one wey dem dey call am, say make I dey keep am. You see? Yes. Touch you. I go dey bring am for you. Why you hit me like that? Make I do now. Tell me wetin you want make I do. Wetin you want make I do? You go dey keep am, dey sell am. No wahala. See, You gree? Make I tell you. Make I tell you. Cynthia give me 200K. You understand? Tell me how much wey you want. But as you talk this thing so, I don reason am. See, wetin you go just do for me be say, on how you get am, just let me know. I get sharp sharp buyer wey go just buy am now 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 now. You understand? If yawa gas, no call my name at all. No, You understand? No call my name. Na so e go be. Once you don get am, just bring am for me. And now as I go take market am sharp sharp. Yes. Alhaji dey. Go just collect am. Correct girl. You understand? Correct girl. Four times. Four times. No yawa now. Four times. No yawa. I talk am. Me, I talk am say this girl, she get plan for this house. Eh? She get plan. She want to fight for Oga Tade love. Then I dey fight Vero wey go spoil im name. Rubbish. That's wetin happen. Hi! Stay here. Stay here. Come, sorry, sorry, sorry. When I tell you say make you and Oga Tale dey do something, I no tell you say make you carry knife and dagger and scissors dey kill am for me. Hi. Uh-uh now. Ada, I swear to you. I swear on my life. Eh? On my mama wey don kpeme. I no get anything at Keep your hand down. No get anything at all to do with that pony face o. We don break up. Ah, I don cancel am for my life. No now, no be like that. Oh. But wetin make e come carry im two leg, carry im two leg, come waka, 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 come enter this house with that im big face, with that strong mind, come dey talk, talk, talk for this house. I no know. Ah, Ada, I rough tell. From the Close your mouth. From the top to bottom of my heart, oh, like this, I love Tele. Close your mouth. Ah, now, see, I go warn that pony face. I go warn am. I go warn am. E no go ever use im leg near this house again. Oh. I don't even know. If you ask me now, how I take know this house, me sef like this, I no even know. I no even know. The Holy Spirit dey minister to me, dey tell me something, dey tell me something, say that Cynthia, that Cynthia, e get small, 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 small thing wey im dey do. Yeah, sorry. Sorry. Wey im dey fine. But for me, wey be Ada of Of no nation. I go find out. Wetin make him dey do all this? Trust me na. Me wey be Ada, Ada of Africa. All nation. Ada, Ada, yeah, Ada, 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 yeah, Ada, Ada. I wish I was there to see Vero's face. She was so ashamed of herself. And I know that Terry will never trust her again, not even as a friend. But come to think of it, that was a master stroke. You can say that again, Mom. You're a bad girl. But right now, Terry will not allow Veronica to stay in the house. Of course. He's going to send her back to the slums she belongs. Let her go and meet the ex-trashy, foolish, local boyfriend. That's too much now. But you know my joy. I'm happy that finally my brother's son will be with a normal human being. Oh. And not that thing that looks like a clown. A clown, you said? She is a clown of a girl. That's what I call her. You're a very bad girl. Local, uncultured, no education. Oh, but that's too bad. And she is. So you refuse to leave this house? I refuse to leave. I will show you what I'm made of. Show me, show me, show me, show me. I can't be that person. Come, come, Veronica, come, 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 come. Ah! Wetin? Wetin I do you? See. Wetin I do for here? I know say I bin talk say I go wait until you come back to me. But as e be like this now, no, I no gree. You know wetin I see now? See, because I know say this man palace don dey make you dey forget wetin you get between me and you. You understand? Veronica. As I like this, I come carry you dey go house now. Boniface, Boniface, you dey craze? You dey craze? You get craze for your head? You say Wetin you dey do for here? You dey mad. I no know say I dey engaged. I dey engaged to somebody. I no dey with somebody. Come for here. You dey talk rubbish. Ah! Yes. Let this be the very last time I see you near my fiancée again. I promise you, I will have you locked up and you will never see the sun. Sun! Okay now. Now scram. We go Scram, scram! As you sabi thief person woman, eh? I go show you say overconfidence, eh? I make February no complete. February will kill you! Terry, what's this? Terry, what did you just do? Are you all right? Man, man, man! Let's go. Man! Man, man, man! It's all right. Shit! I guess it didn't go down well as planned. Come on. I want to ask a question. Is it scientific that anesthesia changes people's character? Because I can't believe that Terry defended her, even threw a punch for her, and even gave her a hug of comfort. Well, I can't even recognize my brother's son anymore. He's changed so much. Polite. You know what? I preferred him before the accident. Then, he wouldn't have even showed or looked at that ugly girl. Talk more of loving her. Love? I don't think Terry is in love with her. I just feel Terry is scared that the toy that he's obsessed with is about to leave him. That was why he decided to rescue her. Yes. Well, you don't need to give up. See, I'm the love of his life. I'm the only one Terry loves before he lost his memory. I understand. But you don't need to give up. You have to fight for what belongs to you. If you love him, go for your love. We don't need to give up now, okay? Yes. This one you happy like this. What happened? If you ask me yesterday, Na yesterday, na this smile for my face, e start. But you just dey look me, dey look me, you no ask me since yesterday, dey ask me now. I noticed. So tell me what happened. Bona, collect. Collect? How? Yes. E collect punch for eye. Yesterday, eh? E come tele house. E come dey shout, dey shout, dey shout. Dey open him mouth. Dey say, "He go do me, he go do me, he go see, I go see something." E come dey drag me, dey drag me. As e dey drag me like this, na tele just come out like this. Punch am for eye. E punch am, show say him eye like this, eh? E don swell up. Okpolo, e don dey him eye. E don see something. Tele come dey pet me, dey pet me, say, "Ah, make I no vex, say sorry, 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 sorry." Dey pet me, dey pet me. As e dey pet me like this, eh, e dey sweet me. I come even dey form cry, dey form cry. That clean girl wey I talk say e get big nyash. The girl, eh, pepper enter her eye. She see something. Ha! Body just dey sweet me, just dey fight for me. Who I be? Hey, you're beginning to fall in love, abi? You like him? It's not it now. Just if I dey look the boy like this, he smile. As he just dey smile, dey do, dey keep him face, dey talk, dey pet me. The thing just dey sweet me for me. Wow. Sister, I'm happy for you. You guys are really making tremendous progress. For him to get into a fight for you, that's protectiveness. Wow. Protective. Protectiveness, sister. You no fit for your once in your life, you dey use English wey somebody fit just dey understand. You just dey speak big, big grammar because of say you dey go school. Calm down, dey come down to my levels. Chichi. Sister. Problem dey o. What happened? As this boy just dey do me like this now, help us pay rent, buy chicken, do nice, do nice, everything just dey help, dey help, dey talk to me nice, nice. E even no care as I dey be, dey go. E just dey rub me, dey rub me. The thing don dey enter my system, eh? What if one day like this now, e come catch me, just carry me go jail? Or e, worse, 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 e no come like me again. Na heartbreak o. My heart now, e go break. I know. I don dey feel am. Straight heartbreak, I understand. But sister, love na risk. Take am. Eh? Most times we don't know if it will end well or it will end bad. But as your heart beats for that person, just let it flow. Okay? Because if you don't, you might live to regret it, and that regret will be worse than heartbreak. Trust me, sister. Okay, just let it flow. Okay. You get sense. You get sense. Oya, fetch water now. You don bath? No, I dey go toilet. Toilet dey disturb me. You dey go toilet? I talk am. Why you no go go toilet? All you know how to do na chop, chop, chop. You go chop sotey your belle, e go just swell up like this. You go go toilet, go dey shit, shit up and down. If you don mess that place finish now, you come dey look for person wey come dey suck toilet. Dey suck, suck away. Everywhere don full with your plenty, plenty food wey you go dey deposit for there. See ah, only food na she know how to chop. You don dey fat o. You don dey fat. Hi. Ada, Ada, yeah, Ada, Ada. Now, what person? Sorry, sorry. Oh. I hope say you and Oga Tari, una no get problem. Huh? Why? Why? Everything nice. Everything good, good. It's going pium, pium. I see. Make I dey thanking you like very, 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 very well. Eh? I wan tell you thank you from top to bottom, top to bottom of my heart. Thank you for every, every, every little, little big, big things wey you dey do for me and my tele. Thanking you. Wait, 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 wait. No dey too dey do that thing wey dey do. Sorry. See, I no dey do wetin my madam tell me for this house say make I dey do for where e dey. My madam tell me say make I dey spicy you, dey spicy you, dey spicy you, dey spicy you. Anywhere wey you enter, make I dey spicy you. But me, I no dey do am. Because me say me, I like you. You wan rub me this paint for body. Sorry, sorry. Ah. I know, I know, I know. I know say you like me. I know say you like me so, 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 so much. I know, I know. Sorry, sorry, sorry. You know say you dey hate me before. You come dey like me now. Why is it? How is it? Tell me. See, no be say me I hate you. No be say me I hate you. I no hate you reach the way wey I hate that pepper Cynthia. I hate that pepper Cynthia. Yes, yes. But me I know say if Oga Tale marry that pepper Cynthia, enter this house wey me I dey, I don dey tey tey tey. He go carry me like this, me comot for this house. Nothing make me I dey do everything wey dey me I get for hand. So I say you, I marry you. Never marry you, you dey happy. You go dey marry me. You go dey marry me. So you dey do it for me and you. Make you dey thank me. Dey thank me. Ada, Ada, one of all nation. Ada, Ada, one of all nation. Your shoe shine. Your face show. Dey thank me. Your shoe shine. Dey thank me. Your face show. Thank me. Your shoe shine. Ada, Ada. Yo, Ada, Ada, Ada. You say me I no sabi dance. I go teach you. I go teach you. Wait, wait, wait. Sorry. It was nice, right? But you tell her, if she dey want to chop food, you tell me. I cook food for house. Food, my own is sweet, sweet, well, well. It's sweet. If you want to chop, you tell me, I cook you. Okay, Veronica, trust me, I know that you cook excellently well, much better than this. But the thing is, I didn't want to stress you at all. Moreover, I wanted to use this as an opportunity to suggest something really important to you. Ah. Yeah, Tell me, tell me. I want you to consider enrolling for evening school. I mean, it will help you improve on your diction, communicate properly. It will help you read and write, and you know, you need all the skills. Tell, eh? Yeah. You see, you dey ashamed in me. No, no, I'm not ashamed of you. No, no. Me, I love you. You love me for me. I love me for me, you love me for me. It's no dey love me for me, it's me no want. I love me, man, he love me for who is be. Who I be. Well, you know what, see, when a man loves a woman, he does everything in his capacity to improve her, fix her, mold her, modify her, upgrade her, make her a better person, right? So that she can be able to communicate effectively with people. And the more reason I want to do this is because I want to set up a business for you. Yes, and you need communication skills, you need to be able to analyze your products, you need to be able to relate properly with your customers, you need to manage your business. Tell, eh? Collect! Collect! So I take that as a yes, right? Yes, yes, yes! Thank you, thank you, thank you. Don't mention, so ungrateful. Well, it's actually not ungrateful. It's ungrateful. That's why you need to go to school. Ah! Oh, by the way, thank you for agreeing to this. No! It's me, it's thank you. It's you, it's not thank me. So, thank you, thank you. Don't mention, so grateful. So nice, nice, nice. You're going to be educated. Yes. Where is me do evening in the school? Okay, we can actually enroll ASAP. Where ASAP? I mean, oh, what I meant to say is that we can resume, we can actually register you as soon as possible. Maybe even tomorrow. Tomorrow? Veronica, one of all nation, you go school tomorrow. Get education. Nice, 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 nice. Thank you, thank you. Veronica, do doctor. Veronica, go hospital. She cut someone. You bring her baby. Okay, bring out the baby. Where you go? I went to get something. You seem happy today. Another good news. Guess. Police, they've arrested Boniface. If na that one, eh? E for sweet me. But no be am, guess again. You're pregnant for Uncle Terry. You no get sense. Ah, no, sister, stop. How you go talk that kind thing? Abeg. Eh? How I go carry belle for Tele when he never marry me? How I go even carry belle? I don dey do? Hope say you never dey do, 'cause me, you, we no go do until we marry. Na I tell you. This hand wey I take chop up like this, I go use am take slap your face. I don tell you say we no go do anything. Me, you, we go dey like this as God take do us until we marry. Nothing go go anywhere. Nothing go enter anywhere. No dey guess again. I know say your brain go soon start to dey pain you. I go tell you. You no fit spoil my happiness. This smile, this smile, e go dey my face. Oya, the good news is, smile first now. I don dey start school. School? Ah, ah, sister. I don dey start school. Tell her say e go put me for school. Say im go open business. I go go sabi school, use the school wey I sabi take sabi the business. I go start to dey work am. We go comot for this house. That time landlord, e teeth go comot for im mouth. That thing wey no dey blush, e go comot for im mouth. E no go fit get mouth now to talk to us again. 'Cause we don get new, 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 new things. We no dey suffer again. Sister, I'm so happy for you. Yes, yes, yes. Happy for yourself too. I'm so happy for you. You too, you too. But I'm a bit bothered though. Hmm? It seems you've fallen in love with this guy and you know you're scared of heartbreak. Sister, you're my only sister and I love you so much. Hmm? I don't want him to break your heart. So I don't want to sit at home and watch you cry over that guy. You know he's from a rich family. And just take a look at where we are now. We're poor. And sister, please just take your time. Take things easy, okay? Chichi, na one thing. One thing wey be secret, wey I no wan make you remember, na im just dey bother me. Eh? 'Cause if you remember now, e go be problem for me. I no dey say I no wan make e no get sense again o. I wan make e sense, make e come back. But I no want make e remember wetin I do. Eh? E go spoil everything. Eh? Chichi, I no fit even tell you. I no fit tell you. 'Cause if I tell you now, e go be like say wetin I know, you know am. If they wan come carry me, as they dey carry me, they go carry you too. They go say you be accompliceness. Eh? Sister is accomplice. Chichi, less. Less in Jesus' name. I dey talk important thing wey dey bother me, dey talk make you no find out. 'Cause I no know. This thing wey I dey do no be from my heart o. Na make we no suffer na I dey. See where we dey stay na. I wan make you finish your university. Make me now, as him don put me for school, I start business. We go start to dey work. Everything go dey. I no go dey do this thing again. I no dey like the lie wey I dey lie. E no dey sweet me. E no dey sweet me. Why you dey sit down? Shebi you just come back? No go inside go change. The food, no go check food inside. Make we know if anything dey. Make we warm am, chop am. You sit down for, you still sit down. You dey stand up and go do something, joor. Go inside. Shebi you just dey come back. Take this thing. Hang am for there, make e dry. You go inside. Check that food wey remain yesterday. If we fit warm am, make we chop. Son, what am I hearing? You enroll her in school? Come on, Mom. Do I need to remind you the importance of education? Maybe I should also remind you that she's not your class. She's not your kind of girl. Instead of you to kick her out of this house, you adopt her like a project. Really, Terry? You want to convert Tokunbo into a brand new thing? I told you that this girl is after your money. That can never happen. Yes, Mommy. Mom, you know you're right about one thing. I would do anything for Veronica. As a matter of fact, I offered her a big house. Yes. And she turned it down. And then I offered her a brand new car. Guess what? She turned it down as well. I offered her money and jewelry and every other good things of life. She said no. But then again, when I offered her education, she said yes. Oh, Let me think about this. Oh, Does she strike you as someone who wants to leech on me? Wow. She played you. Wow. Wow. You have really, really worked on Terry. Someone that has no education or degree certificate, but has human psychology. She said no because she doesn't want you to feel she's with you because of your money. And you will do more for her and insist she takes it. And when she takes it, you would think it's because you insisted. That was why she took them. This is what I call a reverse psychology. Well done, girl. You have really done well. You played the game very well. Wow. Sorry, sorry. Don't, sit down. No, Mama. Dele. Sorry, sorry, Mama. Cynthia. Dele, me, Dele. Veronica. Veronica. I rushed here as soon as I got your message. You said it was urgent. What is it? See, I don't know if you've noticed, okay? But Terry has fallen in love with the other woman. What? And he wants to call it off with your relationship with her. Without him waiting to remember what it was like being with me? He just wants to end the relationship just like that? Exactly. See, I managed to persuade him earlier today, but I do not know how long he can wait. His thirst for that woman is growing rapidly. He doesn't see anything wrong with what she does. This is a nightmare. I cannot believe that Terry is about to leave me for a local girl. Like, if people get to know about who Terry is leaving me for, they will taunt me. Like, people will make jest of me. They will laugh me. A local girl. See, you know I am on your side, okay? But you need to do something about this as soon as possible. Else you're going to lose this guy forever. You need to do something about this. I really appreciate you looking out for me. You know, this means a lot to me. Thank you. I promise to put a more aggressive approach to secure my man. You have to. Thank you so much. You just have to. When a man is blinded by love, all we need to do is to reveal who she really is to him. Unmask her. So, how do we unmask her? To show her real self. Who she really is. A thief? A fraud? All we just need to do is make her lose her cool. And her real self will be revealed. Her thoughts, her street life, who she really is. Then we see in his own perspective and realize that he is not supposed to be with such woman. Wow, a good plan you have. But what if she controls herself? the push I'm about to give to her, she can never control it. She can never, never be able to control it. Screen tear! Rubbish bum bum! Screen tear! Huh? Wetin dey do you? Why you dey trash my bag without permission? Why is it? Why is it? Why do I need your permission to search a thief bag? Why do I need your permission? Hey! Oh, you think I will not know, or I will not catch you red-handed when I find out my things were missing? I should give you permission to search. Look at her, Lele, to search your bag. Screen tear! Screen tear! I'm gonna beat you black and blue! Black and blue right now! What is your problem? Wetin? Wetin you want from me? Leave me! Leave me! Please! If you dare lay your hands on me, Pharaoh, if you dare lay your filthy, local, dirty hands on me, I would make sure that I have. How dare you? How dare you? How dare you? Sorry, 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 please, sorry, wake up, please, wake up, wake up, wake up, sorry, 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 wake up, wake up, wake up, darling. Sorry. Sorry. Get off me! I remember it all. How could you? How could you tell such a lie in confidence, even in deceit? We met each other just once, and you turned it into an engagement. Give my money, oh! Give my money! Wetin dey do you? What is good for you? You better just go because I'm not in a good mood right now, and it will be in your best interest if you leave right now. Wetin concern me concern your good mood? Get your hands off me. Get my hands off wetin? Off wetin? Come on, give my money. I don clean finish, clean everywhere for you. Arrange everything. Dey tell me say make I come on, give my money. No, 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 you listen to me carefully. If you know what is good for you, because I'm not in a good mood right now, you leave my house and get out of my house. Tell me. Look me and tell me. Na me cause your bad mood? Na me cause your bad mood? Wetin concern my clean and your bad mood? Look me, na me cause your bad mood? Meaning what? Na me cause your bad mood? Come on, give my money. I don't give my money, sir. Oga. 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 You have been exposed finally. This is you. This is the true you. Don't touch me. Baba. Eh? Come back here. Let her go. Thank God you're back. Thank God. Welcome back. My son is back. We won't miss you. My son is back. Stop crying. Eh? Stop crying. Oh, you've been crying since last night. Just stop. Stop crying now. I told you, you would have just collected that money and leave those people alone. These rich people are very wicked. Stop crying, abeg. Stop. It's okay. Eh? Stop. Chichi, if na say I no lie, wetin go make Tele even look me? Wetin go make her look me? He go see me? If he see me for road, no be dirty girl he go call me? Everything wey I do, everything wey I do, na because of am. I know say when I stand na to collect money. But I no fit collect money again because he come dey show me love. Now I don remember. I no even know. You sure say we no go even comot for this house? 'Cause one day like this, if we just go collect police, go carry us for here. Sister, it's okay. Nothing will happen. It's okay. Stop crying now, eh? Stop crying. I don't like the way you're crying. Stop crying, okay? Sorry. See, everything will be fine, okay? But I've told you, eh? You would have just taken that money and run away. These rich people, there's a way they behave. I don't. Stop crying, I beg. Sorry. Okay, sorry, sorry, sorry. Sorry, okay? Where I wan start from now? Now where? Eh? This rent now, when I dey think say we no go pay again, how I wan take do am? The school wey he put me, how I wan take continue? Eh? Sister. No be that one I even dey talk now. My mom say I wan take get my Tele back. You will get it. As I don go for one, I wan take get my Tele back. Dad, Mom. Son, you're all set, right? Yeah, I'm about to step out. Terry, it's been 1 month since you gained your lost memory. And you have been so cold, distant, and have buried yourself in the company. What is happening to us? What is happening to us? Mom? Terry, Cynthia is right. You have to go back the way things were and have a focus on making progress. It seems you don't want to marry again. Well, yes, I may have regained my memory, but I am very far from being a happy man. I have been so miserable recently, and I find that the only way to knock off my misery is to overdose myself with work. Work, work, work. That happens to be the only escape route that I know now. I keep punishing myself for Veronica's crime. And if it was money she wanted, why hasn't she come back begging by now? Every single day, I look at my phone expecting to see her call. But that local, ugly, proud girl would never call. Why are you waiting for her calls? She is a fraud. Fraudsters hide their faces when they are being caught. Moreover, I thought you hate her. I thought you were angry with her, aren't you? Yes, I am angry at her. In fact, that's an understatement. I'm terribly mad at her. Terribly madly in love with her. What? I'm so sorry, Cynthia. But the fact is, you and I, I don't see any future for us. We can never be together, okay? Veronica is the woman that I love. She gave me love when I needed it the most. And there's no way I can see myself spending the rest of my life with anybody else. I just hope you understand. Sorry. Sorry. You know I'm in love with you. I forgot how we used to be together. The promise. promises you made to me. How much I love you. Don't do this to me, Terry. Please don't do this to me. I'm so sorry. Cynthia, come. Terry, Terry, look at my eyes. Like, just look at me. Just look at me, Terry. Please look at me. Cynthia. Please, Terry. Come. Cynthia. Terry, I love you. Please. Oh, come on. Just let go of my hand. Cynthia. Please. Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry. Mom, Mom, don't cry, Mom, please. Mom, wait, Mom, just, come and sit down. Come and sit down. Come, come, come. Just come, just come and sit down. We will talk to Ibrahim. We'll get to that. Come, come, come. Come and sit down. Sit down, sit down, sit down. She lied to you. She cheated on you. So, how did you get to trust her again? Dad, if I remember, it was you who taught me to always follow my heart. Yes, maybe this all started with a crazy lie. But what I feel inside of me right now isn't a lie. I am madly in love with Veronica. I'm madly in love with that bold-faced liar. And I'll never forgive myself or live with myself if I don't go out there right now and find her and tell her exactly how I feel. If not, I'll run mad. Please. Then, go for her. Dad! You have my blessings. Thank you. Thank you so much, Dad. You have my blessings. Thank you so much. Come on. Mom, please. Son, I love you so much. It's all right. At this point, it's okay. You can follow your heart. I give you my blessings. It's all right. Look, some things happen for reasons. They happen for some reasons. Terry! It's okay. It's okay. It's okay. Wetin? Sister, come, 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 come and see. Ah, wetin be that? Ah! I'm sorry, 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 now. Sorry, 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 sorry. Mega, sorry. Abeg, abeg. Stand up. Sorry. Stand up. I don dey wait. I know say you go come. I tell you say you go come. Oh. Your sister don go please, you know. I know, I know, I know. Abeg, sorry. Oya, oya. Veronica, I don ready, I don ready. Take it easy. Just listen to me. Listen to me, okay? Sorry. Yes, you're supposed to pay for the rest of your life for hijacking my heart. But you know what? But if that lie had not happened, then the truth about our love and how we are destined to be together would not have prevailed. Wetin you dey talk? Wetin you dey talk? Eh? Ever since you left, my life has been so miserable. I love you so much. I'm in love with you. And I can't spend the rest of my life with anyone else. I want to grow old with you, Veronica. Veronica, I want you to accept this ring as a real fiancé and not a fake one. Veronica. Will you marry me? Yes, yes. I will marry you. Yeah, I will marry you. I will marry you. I will marry you. Veronica, Dele, Veronica. I love you.